dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi beuꞈ leh, ngaˬ hui cuˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi kaꞈ na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nyi sheˍ. Maˇ heˆ k'o dawˇ hk'aˇ ca tuˬ kaꞈ loˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ chi beuꞈ naˆ uˉ te daꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˇ daꞈ chehˇ ve a laˬ teˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve. Laˇ huˍ yaˇ teˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aw kaˬ lo chehˇ le. Hehˆ paˍ miˬguiˬ laˬ suhˍ shehˉ hpaˆ hiˉ shehˉ hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Asia chaw hawˉ maˇ miˬguiˬ leh htaˇ miˬguiˬ chehˇ maˇ ve chi mvuhˇmiˬ kaꞈ yoˬ. Maˇ miˬguiˬ hk'awꞈ nawˉ chi htaˇ miˬguiˬ chehˇ ve Laˇ miˬguiˬ cawˬ, maˇ America cawˬ leh teˇ kaꞈ ciˉ ciˉ kaꞈ cawˬ chehˇ paˆ chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve maˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui chaw ceuˬ chi hiˉ hpehꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo a laˬ suhˍ hiˉ hiˉ ha laˬ g'aˇ cawˬ ve chi beuꞈ. Suhˍ hiˉ ha laˬ g'aˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ hkawꞈ hiˉ ngaˇ ha maˍ cawˬ ve aꞈ. Chi ma ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ yehˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, i ve kaꞈ chaw ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh, chi teˇ maˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ g'a tuˬ le. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chehˇ ve chi hk'aˬ le, intercultures k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui shu aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve chehˇ ve kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw, chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ caˇ chehˇ ve chaw mawˇ awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ, ngaˬ dawˇ nyi k'o naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nawˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ. Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ k'oˆ htaˇ g'a chaꞈ nyi cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chehˇ taˍ ve nyiˇ ceuˬ g'a shiˍ cawˇ ve chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve kaˇ law chi teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ naˉ ve awˬ lawn laˇ leh chi beuꞈ cehˇ kaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ shawˍ ve mehˍ laiˉ maˬ. Chi kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh le, caˉ daꞈ g'a tuˬ cawˬ laˇ, maˇ heˆ k'o yehˇ maˇ g'a awˬ ceuˬ g'a dawˇ nyi ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ te mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ, tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ leh ngaˬ hui chehˇ ve Laˇ huˍ awˬ liˇ chi chi hiˉ ve awˬ hk'aw lo chi ma ma laiˉ ceuˬ ve awˬ k'ai hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Ngaˬ hui naꞈ uˉ te ve hk'aw lo yaꞈ puiˉ maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaˇ g'a shiˍ cawˇ ve ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le, leh chehˇ ve awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ te ve dawˇ ve g'a dawˇ nyi cawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ, Laˇ huˍ te ve hk'aˇ cawˬ ve, Laˇ huˍ cawˬ ve mehˍ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu te ve hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve shu kaꞈ nyi taˍ sheˍ. Yaꞈ shu k'oˆ k'ai ve ngaˬ hui chi chaw ceuˬ chi hiˉ ve pa taw le, maˇ awˬ ve leh shu ve te ve hk'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ hk'aˇ kaꞈ Laˇ huˍ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo dawˇ ve te ve maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ hk'aˇ ceh yehˇ ve hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ law k'o hk'aˬ hk'e le, shu geh kaꞈ pawˇ a laˇ. Nehˉ kaꞈ Laˇ huˍ kaꞈ Laˇ huˍ hpehꞈ ve pa taw, Laˇ huˍ kaꞈ pfuhˇ ve leh shu ve kaꞈ shu kaꞈ hk'aw maˇ ve hk'aw lo chehˇ pa taw, shu hkawˇ kaꞈ pawˇ, shu leˇ kaꞈ pawˇ leh teˇ geh yehˇ ve laˇ, dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ kaꞈ teˇ geh g'a k'ai ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o Laˇ huˍ ve taˆ taˆ ceh te a laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ g'a shiˍ cawˇ ve ngaˬ Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ, yaꞈ shu chehˇ kuiˬ le awˬ te dawˇ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo, ponˬ aˉ ve nawˬ hui k'oˆ ve htaꞈ ca g'aꞈ na nyi htaˇ ngaˬ na nyi tuˬ laiˉ maˬ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ te ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve aꞈ caˉ daꞈ g'a le. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ te ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te hawˍ daꞈ g'a le. Maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te peu daꞈ le k'oˆ gaˇ ve. Leuˉ ve k'o nyi htaꞈ yonˍ hk'aˇ nyi, ngaˬ hui kaꞈ yonˍ hk'aˇ cawˬ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve, miˬ hk'oˆ lo ศาสนา lehˬ awˬ hiˉ nyi ha ศาสนา yonˍ hk'aˇ cawˬ ve chi ma ve aꞈ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve laˇ, maˇ heˆ leh chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve laˇ. Leh leuˉ leh k'awꞈ cawˬ sheˍ ve mehˍ g'a dawˇ nyi cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chaw, ce liˇ ka liˇ k'oˆ kaꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ g'a cawˬ ve chi a ciˉ na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ ce ve a shu a. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi teˇ maˬ lehˬ cawˇ maˇ cawˇ ve heˆ maˇ heˆ ve k'oˆ hpehꞈ ve. Kaˇlaˇ hkawˇ ca yehˇ k'o chi teˇ maˬ le ethics k'oˆ ve. Chi a kaꞈ teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ yoˬ mehˍ. Nyi taˍ sheˍ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ lawn chi a, shehˆ awˇ ceuˬ chi a k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a shiˍ cawˇ ve Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw oˉ peunˍ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ mvuhˇmiˬ k'o tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ leh yawˇ hui chaw liˇ ve liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ g'a tuˬ maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e te leh Laˇ huˍ kaꞈ teˇ geh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi teˇ maˬ g'a dawˇ nyi ve. Chi beuꞈ maˇ jaˇ nyi taˍ sheˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ. Naˆ tsuhˇ taˇ caˇ taˇ hawˇ k'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ te yaꞈ leh mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yaꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ g'a dawˇ nyi cawˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˬ. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ Laˇ huˍ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le chi teˇ maˬ peu daꞈ ve laˇ, hawˍ daꞈ ve laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ haꞈ yuˬ a laˇ ngaˬ hui, maˇ heˆ leh ngaˬ hui ceh ngaˬ hui Laˇ huˍ leh te ve laˇ. Chi kaꞈ g'a dawˇ nyi cawˇ ve. Leh yonˍ hk'aˇ chi ma ve chi nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi leh awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ kaꞈ yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve cawˬ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le yaꞈ nyi. Chi kaꞈ g'a feuˍ g'a pehˍ g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Ponˬ aˉ ve awˬ lawn chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a peu-eˬ g'awˆ hpoˆ leh choˬ kaꞈ teh leh oˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ daꞈ ve chi maˇ heˆ mehˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh leuˉ leh k'o yonˍ ve kaꞈ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ k'o nyi yehˇ maˇ g'a awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ liˇ vaˇ liˇ ngaˬ hui te ve chaw liˇ chi awˬ hkawˇ kaˇ law ceh maˇ k'oˆ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve ceh ve yaꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ shuˍ ve mehˬ. Leuˉ ve k'o awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ maˇ jaˇ ve chi kaꞈ g'a leuˆ yuˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh maˇ heˆ. Chi pa taw g'a shiˍ cawˇ ve ngaˬ hui maˇ leuˉ hpehꞈ mehˬ. Ngaˬ hui chehˇ awˬ paˇ awˬ keu chaw uiˍ le shu chaw chi ma chehˇ ve shu dawˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, shu hk'a shuˍ teꞈ maˇ k'oˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi ngaˬ hui chehˇ ve chi kaꞈ hk'aˬ hk'e le, g'a leuˆ g'a haꞈ yuˬ ve mehˬ. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ cawˬ k'o lo k'oˆ a ve ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ, ce liˇ ka liˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o ethics k'oˆ ve le, ethics leh moral k'oˆ chi teˇ maˬ chi k'oˆ laˇ gaˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve. Chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ lehˬ cawˇ maˇ cawˇ haꞈ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve cawˬ ve mehˬ. Chaw paˉ awˬ k'oˆ htaˇ le, moral k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ morals k'oˆ htaˇ lehˬ cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve mehˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e le dawˆ ve shehˍ maˇ cawˇ le, maˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve chi lehˬ yaꞈ ve yoˬ mehˬ. Co paˇ ve ethics k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le, ethics k'oˆ htaˇ lehˬ, cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ maˇ taˍ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hawˍ maˇ hawˍ te hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve oˇ teˇ maˬ kaꞈ yehˇ ve. Nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw geh k'o, lehˬ laꞈ k'aw laꞈ sheh caˉ daꞈ ve maˇ te mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e ceh te ve, laꞈ sheh ca caˉ daꞈ k'o, oˇ paˇ lehˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ liˇ a maˇ hawˍ ve a shuˍ ve mehˬ. Chi ceh liˇ ka liˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ maˇ heˆ, chaw paˉ te yaꞈ lehˬ hk'aˬ dehꞈ k'o venˇbaˆ hk'aˬ le a k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ htaˇ kaꞈ g'a fuiˍ g'a shiˍ g'a ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaw chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi maˇ cawˬ ve ngaˬ hui maˇ dawˇ shiˍ maˇ hpehꞈ chi ve awˬ liˇ shiˍ lehˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh ponˬ aˉ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, chi beuꞈ nyi taˍ sheˍ. G'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve hk'aˬ hk'e te leh, Laˇ huˍ hpehꞈ ve chi uiˍ la mvuh la tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o mehˉ k'ai chehˇ ve laˇ. Haꞈ shaˉ ve teˇ htehꞈ ceh kaꞈ haˍ jaˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haˍ tuˬ yoˬ mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi awˬ g'aˇ tawˇ nuˇ mehˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, cuˇ caˇ ve hk'aw lo te g'a tuˬ yoˬ mehˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ yaw ve hk'aw lo dawˇ hk'aˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aˇ ceh le leh ngaˬ hui leuˉ leh naˆ uˉ k'awꞈ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ ca ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˬ. Chi pa taw naˍ baꞈ shehˆ teˇ taw yaꞈ nyi teˇ geh le chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le chaw liˇ vaˇ liˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ g'a cawˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ tawˇ hkawˇ yaw ve hk'aw lo na nyi hkawˇ lonˉ ngaˇ maˬ te aˉ laˇ gaˇ ve chi caˉ daꞈ ve hk'aw lo naˆ uˉ te k'ai maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ leh te gaˇ ve mehˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ti tawˇ hkawˇ yaw ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ, awˬ ti kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ jaˇ ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi naˆ uˉ teˇ geh yaw daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ na daꞈ sheˍ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi tawˇ hkawˇ yaw ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pa haˉ cawˬ laˇ, oˇ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ ve cawˬ laˇ. Nyi taˍ sheˍ, ngaˬ ca mawˬ k'o Laˇ huˍ yaˇ shu hkawˇ yaw hpehꞈ tuˬ peꞈ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve mehˬ. Htaiˇ chaw kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ miˇ Htaiˇ miˬ hk'aw chehˇ ve kaꞈ Htaiˇ hkawˇ yaw kaꞈ peꞈ tuˬ haˍ jaˇ ve mehˬ. Chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve, g'a shiˍ cawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti mvuhˇmiˬ leh chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'ai leh hpehꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ a shaꞈ chi teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Chi hk'e k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ chehˇ k'o maˇ miˬguiˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a hpaw daꞈ tuˬ yoˬ. Kaˇlaˇ geh chehˇ ve k'o, Kaˇlaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh g'a hpaw daꞈ tuˬ yoˬ. Htaiˇ k'o Htaiˇ teˇ geh le, awˬ moˍ hk'e te shawˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ g'a ca cawˇ leh, aˬ htoꞈ ma pa haˉ hpehꞈ leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ dawˇ nyi sheˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi a ve mvuhˇmiˬ tawˇ hkawˇ yehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, na nyi hkawˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ ti leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ coˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ na nyi sheˍ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ na nyi hkawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ ve hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ ve, yaꞈ shu hk'a shuˍ shuˍ ve teˇ hk'aˇ yoˬ. Dawˇ hkawˇ chi tcuhˉ te na ve leh le, chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ, tawˇ hkawˇ yaw ve maˇ shuˍ daꞈ, hiˉ jawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ, leh chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ meh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw ceh hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ le, leh Laˇ huˍ yaˇ awˬ baˬ hpawˇ le, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ chaw caˉ daꞈ ve meh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le chi ngaˬ hui hk'aw ceh kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ leh caˉ daꞈ maˇ g'a laˇ. Maˇ heˆ leh shu chaw kaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ g'a chehˇ leh awˬ hk'aw maˇ caˉ daꞈ g'a kaꞈ, chi kaꞈ na nyi sheˍ mehˍ. K'oˆ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ htaˇ le, tawˇ yaw hk'aˇ ceh meh, kanˉ hk'aˇ ceh meh, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a biˇ laiˉ ceuˬ hpawˇ Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo, chaw le va le k'o naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ laˇ, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ shiˍ laˇ le. Maˇ heˆ leh k'o awˬ baˬ hpawˇ ve hk'aˬ hk'e te le. Awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve laˇ. Ngaˬ k'o nyi taˍ sheˍ, Laˇ huˍ yaˇ geh k'ai Laˇ huˍ hkawˇ g'a yaw ve, Kaˇlaˇ geh chehˇ Kaˇlaˇ hkawˇ yaw, Htaiˇ chaw geh Htaiˇ hkawˇ hk'a shuˍ g'a yaw g'a ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e fuiˍ g'a leh hk'a dehꞈ te g'a chehˇ laˇ. Nawˬ Htaiˇ chaw geh chehˇ k'o kanˉ te k'o Htaiˇ chaw hk'a dehꞈ te g'a ve, Kaˇlaˇ geh chehˇ k'o Kaˇlaˇ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve, Laˇ huˍ geh chehˇ kaꞈ paˉ maˇ cawˬ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve laˇ. Chi kaꞈ g'a na nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh chi beuꞈ cuˇ yiˍ hpawˇ, tawˇ yaw hpawˇ, kanˉ hpawˇ, a shaꞈ teꞈ hpawˇ, yonˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le chi beuꞈ, chi na nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh uiˍ ve na nyi hkawˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ na nyi laˇ gaˇ ve, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve lehˬ pa k'ai ve mehˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa ve hk'e tawˇ hkawˇ kaꞈ pa ve mehˍ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ pa ve, awˬ shiˉ awˬ yaꞈ kaꞈ pa ve, te ve dawˇ ve kaꞈ pa k'ai mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ lehˬ maˇ oˬ ve maˇ pa. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ k'o leh yonˍ hk'aˇ maˇ pa mehˍ. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo naˆ uˉ te chehˇ ve awˬ moˍ Laˇ huˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ leh le, chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi aꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ leh ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve le hk'aw pawˇ a laˇ. Oˇ hk'e te cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, yonˍ hk'aˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ chi peu daꞈ ve htaꞈ pa taw pehˬ daꞈ a laˇ. Sheˍ laˇ g'a na maˇ g'a ve a shuˍ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve lehˬ, yonˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ lehˬ nehˉ yonˍ ve maˇ hawˍ daꞈ k'o, yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ na nyi gaˇ ve nawˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a leh te chehˇ ve awˬ liˇ leh dawˇ law ve hkawꞈ nyi hpeuꞈ maˇ k'oˆ, shiˉ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve chi teˇ maˬ chi g'a fuiˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te na g'a le, Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo nyiˇ maˬ chi teˇ geh tiˉ ve hk'e te pawˆ a ve laˇ, maˇ heˆ leh k'a peu daꞈ ve laˇ. Chi teˇ maˬ na nyi leh naˬ uˉ te daꞈ sheˍ k'o, naˍ baꞈ shehˆ teˇ hkawˇ teh a laˇ ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ g'a tuˬ le. Laˇ huˍ hpehꞈ ve haꞈ shaˉ chehˇ ve chi beuꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve. Pehˬ k'ai mehˬ k'ai laˇ, i k'ai chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o Laˇ huˍ hpehꞈ ve ceh haꞈ shaˉ g'a ve ceh hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ leh te daꞈ la chehˇ laˇ. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hk'e Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˆ jaˇ law nawˬ Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ. Nyi taˍ sheˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyiˇ shehˆ pa ceh aˉ poꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ pa chehˇ leh, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ maˬ ve chi awˬ meuˍ awˬ meuˍ baꞈ ve law, Laˇ hiˉ baꞈ k'o ngaˬ nyi, ngaˬ awˬ k'o maˇ hk'awꞈ ve shawˍ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ hk'aˇ leh Laˇ huˍ ve maˇ shu daꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ. Laˇ g'a hpehꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ k'oˆ paˇ ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ yehˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ g'a tuˬ teˇ nyi le le veuꞈ g'a tuˬ yoˬ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve teˇ hk'oˆ ve chi ngaˬ 10 20 hk'oˆ veuꞈ g'a tuˬ lo oˇ hk'e k'o ngaˬ maˇ veuꞈ. Chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ le. K'oˆ kaꞈ philosophy maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Laˇ huˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le chi beuꞈ. Haꞈ shaˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw g'a chehˇ laˇ. Leh laiˉ kaꞈ g'a kaˇ ve, Liꞈ hpu maˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ nyi laiˉ kaꞈ k'oˆ ve chi beuꞈ awˬ pa awˬ e chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ k'o, Laˇ huˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ, Htaiˇ chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ lawˬ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Awˬ kaiˍ teˇ moˍ hpehꞈ law ceˇ. K'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a, yaw maˇ cehˬ, yaw maˇ peꞈ. Shu hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ peꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ te leh yawˇ hui kaꞈ yawˇ teˇ yaw teˇ pehˍ k'awꞈ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh hpehꞈ chehˇ a paˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e kaꞈ cawˬ laˇ. Chi pa taw Laˇ huˍ hpehꞈ chehˇ ve le htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve chi hk'aˬ hk'e hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ le. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ haꞈ shaˉ cawˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hpawˇ maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo na nyi cawˇ ve awˬ hawˉ laˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh yonˍ hpawˇ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ k'awˉ paˍ le uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yonˍ ve haꞈ shaˉ laˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a cawˇ ve mehˍ. K'oˆ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw liˇ vaˇ liˇ yaw chehˇ ve chaw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le chi maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'aw teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve hk'aw teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ chi g'a shiˍ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a maˇ shiˍ k'o nawˬ te maˇ g'a chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ maˬ cawˇ hk'aˬ teˇ maˬ maˇ cawˇ ve chi htaꞈ g'uˇ suhˍ shawˍ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve haꞈ shaˉ cawˇ laˇ, maˇ daꞈ ve k'o yuˬ baˬ cawˇ laˇ, maˇ heˆ k'o oˇ teˇ ca haꞈ yuˬ maˇ k'o shiˍ tuˬ ceh loˍ ve laˇ, maˇ haꞈ shaˉ maˇ yehˇ kaꞈ chi beuꞈ oˇ hk'e gaˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw na nyi hkawˇ naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ, Laˇ huˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw liˇ vaˇ liˇ ngaˬ hui kaꞈ haꞈ yuˬ leh Laˇ huˍ ve hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o awˬ viˉ le, yonˍ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te le ngaˬ hui hk'aw lo loꞈ la chehˇ laˇ, pa k'ai chehˇ laˇ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ leh le na nyi laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn k'o lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ kaꞈ shiˍ daꞈ tuˬ awˬ lawn ceh hpehꞈ ve mehˍ. Lehˬ shiˍ daꞈ tuˬ awˬ lawn hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn ceh shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ ve ceh maˇ lawˬ, yaꞈ hk'aˇ pehˬ daꞈ g'a ve le. Hk'aˬ hk'e te leh pehˬ peu daꞈ ve chi g'a shuˍ g'a ve mehˍ. Chi yonˍ hk'aˇ hawˍ ve, chi maˇ cawˇ ve, te hk'aˇ kaꞈ yaw hk'aˇ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve le. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'aˬ chi yehˇ maˇ g'a kaꞈ g'a k'oˆ ve, g'a pehˬ daꞈ g'a ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, haꞈ yuˬ laˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ chi kaꞈ g'a dawˇ cheˆ g'a ve mehˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le teˇ geh dawˇ hk'aˇ ca ve hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Maˇ leuˆ yuˬ maˇ hpehꞈ, hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ tuˬ laˇ, maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ ceh leuˆ yuˬ leh haꞈ shaˉ tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ suhˉ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ laˇ, chi kaꞈ g'a dawˇ nyi cawˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Teˇ geh chehˇ ve dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ law ve leh teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le na nyi cawˇ ve. Ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, naˍ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ ca ve laˇ, caˇ daꞈ tuˬ laˇ, hawˍ daꞈ tuˬ laˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˇ daꞈ tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ laˇ, leh te hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve chi ngaˬ hui shiˍ le. Aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui te hk'aˇ chi dawˇ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui te hk'aˇ chi cawˬ laˇ, oˇ teˇ maˬ dawˇ law chi biˇ la tuˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, a shu awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ le chi aꞈ. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ naˍ uˉ te leh le dawˇ hk'aˇ ca ve daꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o dawˇ law kuiˬ chi kaꞈ shiˍ g'a leh awˬ hk'aˇ teh g'a leh a shu teˇ g'aˇ le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te g'a leh Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le uiˍ la mvuh la tuˬ chi teˇ maˬ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ geh yaw ve awˬ hk'aw lo dawˇ law jaˇ ve, ngaˬ a shaꞈ awˬ to Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve mawˬ tcuh leh shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve nyi taˇ sheˍ. Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ, shu mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh shu hkawˇ yaw leh shu le oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw chi beuꞈ le, a shaꞈ Laˇ huˍ hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aˇ chi henˇ ve jawˬ ve chi awˬ baˬ hpawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to awˬ shaˍ leh oˇ hk'e g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ ca htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi kaꞈ hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la leh te chehˇ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Leh yaꞈ nyi naˍ uˉ te laˇ gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ leh ngaˬ hui peu daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chehˇ ve awˬ ti kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi yehˇ g'a le. Oˇ hk'e k'oˆ ve hk'aw lo na nyi hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, caˉ leh maˇ k'oˆ, naˍ uˉ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ le hk'awꞈ ve maˇ k'oˆ, leuˉ leh k'awꞈ na k'ai leh dawˇ hk'aˇ ca ve maˇ k'oˆ, cuˇ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ law gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu a caˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, teˇ ceuˬ le kaꞈ te hpehꞈ ve kaꞈ shuˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve htawˇ, hk'a peu-eˬ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hk'aˬ hk'e le awˬ ceˬ maˇ te. Chi hk'e g'a te ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. K'oˆ ve yaw ve laiˉ ceuˬ te hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 yaꞈ shu ve kaˉ naˉ uiˍ 6, chi beuꞈ kaˉ naˉ uiˍ 10. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve te ve hk'aw lo uiˍ la miˇ la daꞈ la tuˬ ve chi teˇ maˬ maˇ heˆ. Chi pa taw g'a leuˆ yuˬ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a leuˆ yuˬ dawˇ hk'aˇ chi sehˉ te aˉ laˇ gaˇ ve a htoꞈ ma teˇ ceuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, a htoꞈ ma te ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ le, te ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ taˍ ve hk'aw lo te tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 kaˉ naˉ 31. Caˇ ve dawˬ ve yaw ve te ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la tuˬ chi teˇ maˬ cuˇ caˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi dawˇ law ve hk'aw lo leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'aw lo bon kaꞈ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui chi teˇ yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ tuˬ cuˇ caˇ ve hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ tawˇ yaw ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Naˉ ceh kuiˬ na g'a tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na g'a kuiˬ cawˬ k'o, hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'aw lo na nyi ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ tuˬ yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ teˇ geh k'ai tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ.